zł. Ma nagrywać to? No. To jest zakład za 5 zł dla Mileny. Bo ona twierdzi, że tego nie zrobię. Robimy na tym 100. Za 5 zł. Tak jest. Za 5 zł. Kogo się wypisała? Nie to. Dobra, to koszula mi. Troszeczkę mam stres, nie powiem, że nie. Jedziesz, ej, bo ja przeskoczę. Konrad, ja przeskoczę. Dobre! Adam, do wody nie wpadło. Za 5 zł to było. Nie, jest tak, miękka faza lotu jest. Bez wyczekania. Gorzej jest wyjście, bo naokoło. Nie ma tak. Zabierz obuwie. Teraz ten. Cwaniaku, a to co? Trzeba mu pomóc. Co? Nie do niego. A, myślałem, że do mnie. Ja nagrywam.